Kerav buti. Te aves bahtalo, kako. Kerav buti, kerav vasuri dži Ževan Dugav. Te suntsol to Del. Amenge, amenge, so dela ame Del. So kamen, so keres akana? Kerav kazano baro. Ata. Kako kazano? Kako. Tavle ko fundo. A, vorta. Tavle ko fundo, tavle ke. Aj šines le vuš, aj anes le parpale. Tavle ke uštinžiriu, tavle parpale, barave kuštik. Kadea si amari meseria, din tat în fiu. Kadea sichilean. Kadea sichileam de tsinovă, e meseria amari. Shi bisterdem. Aj katka si čo dopo? O dopo katar e mara. A, sako djes trefiares les. E kas, sea se vaskoli, sea te kerav buti. Ajde, vla. Buti. Vortosar, so kames ti mai, so keres akana? Te kerav fundo, kako. No de marta te dikhav. Kadea kerav buti, romai. Kerdem afacerea shi ankesam. Akana arusham sako amari, ko dopo. Arusham ko dopo, ko šukano. Mai si bravale, mai si. Ame sam bravale ando Isus Hristos. Amen. Te araklan le Devles. Te araklan le Devle. De sode vremea pokaisalean? Si ma 3 bărš. Suntsol to Del. 3 bărš si ma. Adjes si to Isus ando ilo. Isus ando ilo. Ai del ame puterea, del ame zor, del ame vindecarea. Amin, amin. Amin. Kera amenge so dela. Amin. Te suntsol to Del, phrala. Te suntsol to Del. E pacha le Devleski tusa. Ai kadea video dikhena tu le Rom ande Franța. Ai o Del te suntsol tu. Te binecuvintil romen o Del. Te binecuvintil sa la phralen amaren o țar. Franța. Kaj si sfintsome, kaj si o Isus. Leame kara la shi lezi. Amin. Iar po drom lego pe krera leste îngusto. Amin, amin. Amin. Leam la. Sa la lumea kă patim te del o Del. Puterea, zor. O Del te suntsol tu. Vindecarea, amarã phrala, amarã pheia, kaj si. Ande sa e țara. Ciao. Pacea. Așa de les.